Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kissú hotá hoitó mone hoór. Ar hotábattá hoibar nái, fúrai giyói. 2025 fúrai zargói. Tóile Rohingya koumor hotá yó fúrai zargói. Hotábattá ar edún nái. Baiththát gorí ore kissú hotábattá hoiyúm, ziyán niki duniyair mazé soler, yíanor babute. Añára Rohingya koum así de ettalot, duniyar kuna kuna manúic ziín asé, musolman kantri, ítarattú ettalot, ítarattú fikir nizor rait, añára Rohingya koumottú fikir IAC. Te yíanolla aziyar tarík óiye de 25 tarík, 6 mac 2025. Añí foila cúrut añára Rohingya koumor hálot loiyóre kissú hotá hoiyúm de. Duniyair mazé ziín soler, íin loiyóre añára ki gorídde aziya 8 bosór foijjonto, yíanore loiyóre kissú hotábattá hoiyúm. Folostine becabeci duk faiyé. Eçé duniyar bútore Folostinor endilla duk fadde hom táibo, yar baade asé de añára, añára Rohingya koum. Eçé bútore zaiyóre Folostine zendilla niki duk faiyé, endilla Folostine mehénnot goijjé, Folostinor mujahid ókkole mehénnot goijjé, yíanolla bóli mehénnotor usila loi Allaye taráre gabi modot ókkol, gabi nosurot ókkol Allaye tarár hañsé diyé. Kiyólla fura kuna kunattún musolman kantrittún ador muhábbot Folostinor uore foijjé. Yíanolla bóli Folostin muúmikká zaiyóre Folostinor ziyán niki monzile moksus foóñsa foré, eddur foóñsi zaigói faribó. Foóñsi giyé goi already. Irane zehón zud gorí uggúa Israilore diyé, fura duniyaye tottoraiyóre ehón báfa sintat fori giyé goi, Iranore keéngoríyore zer gorí faribó. Zer gorí faribó, añárar duniyair mazé añárar musolman ettór dalal, ettór munafek ar no táibo, añárar musolmanottú asé de endilla. Bála bála decór musolman nam ham gorédde Yahudi Nosorar. Bála bála decór mazé musolman kantri ham gorédde, nam gorédde musolman, ham gorédde Yahudi. Tóile endilla Yahudi Nosorar loiyóre ham gorédde endilla hodún musolman kantriye Yahudire ape gorí bol diyóre Iranor uzu hámla goittó saádde yíano dahá zar. Mogor Irane ziín niki goríbo, gorí faribó Allar rahámot, Irane zeddúr zai faribó, eddúr fura duniyar kantriye zodi eddhíkka óiyore zodi goillé, Allar rahámote Iranore zer gorí no faribó, Irani céc ói asé de tolla. Tóile yíanolla añí ekkán mesal loiyóre ekká lami aiyí de. Añára Rohingya koum hoó de íba ettór borbator bútore fori giyé goi. Aziya 8 bosór foijjonto añára Rohingya koume ar zonor diya, honó mase no matar, honó morise no matar, honó háke no matar, honó góre no matar, endilla endilla zorulot ókkol fura, zorulot ókkol fura gorí dedde Allar rahámot foijjé de tolla duniyaittún modot ókkol aiyóre, Rohingya koumolla zaiyóre, muhajir kemor mazé iínor rizuk ókkol boni giyé goi, háiddo ókkol boni giyé goi. Aziya 8 bosór farai giyé goi, Rohingya koumore aró keéngoríyore e modot ókkol goittó. Rohingya koumor Allar rahámot aró keéngorí aitó. Tóile endilla rahámotor hána háiyore, Allar rahámotor hána háiyore, ziyán niki añára Rohingya koumor monzile moksus foóñsi no fari, Bain thana thainila bóli. Íte gom no, íte gom, íte gom no, íte gom, íte gom no, íte gom. Endilla gorí gorí óre aijja 8 bosór far ói giyói, yá tuáñra ki goríba? Tuáñráre zibon bór endilla hána ókkol, modot ókkol gorát táibo né ki? Nogoríbo. Aññí zeddúr buzí farir, ehón añára Ruáingga koumor hálot ebbere borbad giyé goi, ar kessú goríbar nái. Kessú goríbar nái de kiyólla, añára muhájer kemot honó kessúye nomataiyóre ezzone 800-1000 dóri biya gorí diyé. 800-1000 dóri biya gorí diyé kiyólla, añáttu hamaiyóre hába noforedde tolla. Añáttu hamaiyóre ítara zorulotor fura gora noforedde tolla, aññí 800-1000 dóri biya gorí diyé Bangladecor muhájer kemot. Tóile taahot sés, kúci ayaci beggún añárar Ruáinggar morotfuaindóttun óigiyé goi. Tóile yíanolla bóli añárar Ruáingga koum eddúrot di giyé goi, añáráttu fura zibon bór, fura kiyamot foijjonto añárar háyat, añárar nati futir cútir foijjonto háyat zetodin niki asé, etodin foijjonto añáráttu ar zonor théngor tole táa foribó de yíano dahá zar. Zodi añára zodi ehóno zodi beçi fuaindór muhábbot loi e terfalor bútore, maiyafuaindór tháñoror bútore añára zodi goli boi táki de zodi óile, añárar hálot in muúntu endilla óiyore aibó. Ruáingga koumor nam no táibo, tóile Arkanó nam no táibo. Musolman hísabe nam tákiyóre, ar zonor lati hái háiyóre zindigi gorá foribó de, yíanor mazé onoráttu cúndor lagibó de dahá zar. Tóile farot zodi óile, bosór ibár bútore ho mac asé, eto macor bútor Bangladecor muhájer kemot uggúa morotfuain dahá no zaibo goríyore, eén goríyore onorár monzile moksud foóñsi faró fán. Bangladecor muhájer kemottún morotfuain uggúa dó no táfan goríyore Arkanor zobinot zodi farai faró de zodi óile, onorár monzile moksud Arkanor zobinor hásil óibo, ar noóile eçé bútore honó ekkán monzile moksud tuáñra zai no faribá de yían habos banaiyé lekíto. Kiyólla? Tuáñrare Bangladecé yó muhábbot no goríbo, oinno oinno decé yó muhábbot no goríbo. Kiyá? Onorá óiyo de cáttofor Bangla hotár mazé. Onorá cáttofor mani hondilla cáttofor? Tuáñrattu ziyán niki lager yían úde tuáñra loó de. Tuáñra ar zonor ikká soó de nái. Doiyar bútor no, loiyar bútor. Etolla. Etolla hoidde onorá doiyar bútor bono, loiyar bútor no boinno. Loiyar bútor zodi no bono de zodi óile, doiyar bútor zodi bono de zodi óile, tuáñra Arkanor zobin sáriyoré honódino ar zonor decór mazé, muhájer kemor mazé onorá tái no faittá. Oinno oinno decót, oinno oinno musolman kantrit eén eén asé de, maiyafuain uddúa hátiyar dóri mujahéd boniyóre nizor self defense gorédde, nizor right olla. Tóile añára Ruáingga koumottún zodi maiyafuain zodi mujahéd boni no faredde zodi óile, Bangladecor muhájer kemottún uggúa morotfuain añára Bangladecor muhájer kemot no dekíban. Zodi ar bar zodi aró zodi e bosór ibár bútore uddúa, bosór ibá farai zagói de e thaimot uddúa, onorá zodi galóre siri siri Bangladecor muhájer kemor mazé ettefak dahá de zodi óile, onorár hálot hondillattú hondilla óiyore aibó de, yíanoré onorá muúntu dekíba. Kiyólla? Onoráttu gairot nái, añáráttu gairot nái, añáráttu nizor right honótte faiyum de, hone loi dibo de, hone mehénot goríbo de, yíanoré añáráttu kessú nái. Onorá zodi Bangladecor muhájer kemot úde gal marat táile, bidiyo gorát táile, onorár gín zodi honíkiye no fúnile, onorá zodi zaiyóre zodi e zetará loiyóre añáráttu mukabela gorá forer, zetará añáráre jenosaid goijjé, ítararé zodi añára zodi jenosaid no gorí de zodi óile, añára honódino hók faiyum? No faiyum. Eçé añáráttu aró Bangladecor muhájer kemot eddúr dur feñcola, matár mazé thufi diyóre, tará hoódde añára hoijja goréya no, añára honíkiyóre no mariyum, añára tuáñráre baf dhakiyum. Eén hoódde, hóde kutta ókkol asó de yá, E tuáñrare hoóide tuáñra ek lomborot. Tuáñra zaiyóre Arkanor mazé marogói Mogore. No marile tuáñra baf dhakileyó tuáñrare kessú no dibo. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra zodi Mog, Mogdumoré zodi baf dhahódde zodi óileyó, tuáñrare kessú loi no dibo. Ar Bangladecór zobinor mazé ziíne fathi gorór, fathigiri gorór, onora fathigiri goródde no, Ruáingga koumor hókottú marum goródde, Ruáingga koumor hókore marum goródde, tuáñra ettefak goródde no, Ruáingga koumor hókore fissá loi zaiyóre tuáñra hókore marum goródde. Arkanor nam bodoli felódde, Ruáinggar nam bodoli felódde. Ó Ruáingga musolman ókkol, tuáñrar kúci zodi tuáñra zodi no goródde zodi óile, añárar kúcite añára zodi no gorídde zodi óile, lekí zane de uá, behañsura uñçi zane de, ítarar hotá zodi fúnile, kiyamot foijjonto Mogor gour hára foribó, Mogor beçiaindor táñi hoddúa foribó, Mogor fuain kulol luwar táa foribó. Mamu dhahat táa foribó, mami dhahat táa foribó. Mogore. Zodi endilla zodi no ódde zodi óile, eçé Ruáingga koumor bútore holom loiyóre ikká dikká uñçi zane de, iínor hotá zodi dóro ódde zodi óile, tuáñra, tuáñrattú zibon bór mamu adde mami dhahat táa foribó Mogdumore. Ar kessú gorí no faribá. Zodi yían no sódde zodi óile, uñçi zane de ítarar fisali no áñçiyóre, gal mari zane de ítarar fisali no áñçiyóre, tuáñra nizor théngor mazé nize bót diyóre Arkanor zobinor mazé tío. Zodi no tío de zodi óile, Allar rahámot no zaibó, Allar nosurot no zaibó. Añárattún, añára mehénnot gorí baade, tói Allar nosurot, Allar modot ókkol Arkanor zobinor mazé lami. Zeén naki Folostinor mazé laimmi. Folostinor mazé Irane zendilla gorí maijjé, Iran ódde musolman, Irane saáir Ruáingar uzu, Ruáingaye ki gorí farer né no farer. Ruáinga zodi tíyai no farer de zodi óile, Irane ki goríbo? Oinno oinno dece ki goríbo? Kessú gorí no dibo. Añára honó Amerikanor uzu no saiyum, honó Iuróp kantrir uzu no saiyum, honó ICC, IGG r uzu no saiyum. Kiyólla no saiyum de? Íine añáráre cúndor gorí Mogore dibo de, Bormare dibo de. Añáráre honódin giya gorí no dibo. Ó, endilla hoi faro. Tóile añárattún, añára Ruáinga koumor tún añáráre loiya nákiya, añáráre loiya odin boni faribó, zedin niki añára mozbut goríyore fura koume góror mazé beçiyainor rari banai zodi añára zodi hamla gorí fari, beçiyain zodi Bangladecor muhajir kemot beggún rari banaiyore mukabala gorí faille, tóiyore añáráre gosí loiya onora tíyai fariba. Añára Ruáinga koumor nojuwan ókkol, añára Ruáinga koumor murubbi ókkol, ziín niki maiyafuain ókkol asé, iínore gosí loiya onora nize kubain tíyai fariba. Ehón zodi onora zodi ódde hórot tole goliyore engori zodi matá uá lukai rakíle, mukkán lukai rakíle, eé? Tuáñrare maiyafuain naki morotfuain no sinile, tuáñrare hone dibo? Eé? Corom lage niki? Éçe Bangladecor mazé muhajir kemot goliyore boi tákodde, ekzone tinna sair goddore beçi loiyore, ogorot ekkini goríyore táñi hórot tole goliba, ogorot ekkini goríyore goliba táñi hórot tole. Yían ki gorór? Eé? Zua kélai kélai ki roiyó? Sokka kélai kélai ki roiyó? Duan ma gal mari mari ki roiyó? Gal no mari, Arkanor zobinot zaiyore, zeddúr bol asé, pawar asé, eddúr dahó goi. Hók nizor gá nize lo goi. Tuáñre ar zone no dibo hók. Éçe dalal ókkolor hotá fúni boi no táikko. Éçe ziín niki dalal ókkol asé, iín beggún Mog Bormar funda fuain, Mog Bormar dalal. Tuáñra aijjó foijjonto ei dalal ókkolor hotá dóri dóri tuáñrare hók dibo, tuáñrar nam dibo, tuáñrar Arkan dibo, tuáñrar zaga sompotti dibo, eén thárar niki? Honódino no dibo. No dile, tuáñrttu 10 kani zobin accíl, dui hainna uggúa biça accíl, tuáñrttu uggúa gudá accíl, tuáñr iín, tuáñrttu hók loito mone hoilé, tuáñr zinis tuáñrttu faito mone hoilé, tuáñrttu nizi baze kubain ei Mog Bormar loiyore lorai gora foribó, tóiyore tuáñr zinis tuñí faiba de. Aññí tuáñr bíça ekkán dohól gorí faijjí dé, eçé aññí tuáñre cóoce diyum néki? Tuñí zodi añáre mariyóre zodi zer gorí nofaró de zodi óile tuñí añáre yían, aññí tuáñre diyum, honodinó. Añáre zodi mari oddó háddik lac félailé, tóiyore añáttu tuñí hók faiba de. Honodinó ar noóile hók nodiyum aññí tuáñre. Aññí tuáñttu mana hái faittí aññí tuáñre ditam kiyólla? Añára tuáñrattún matár dhemaki ar nái, susi ar nái. Ude añára Ruáingar maiyafuain bicí gom. Ó boin, tui añáre biya goríbi né? Ói goijjúm. Éçe hodún asé, beçi 10 táileyó loiya, 500 táileyó loiya, fuain zodi 20 táileyó loiya. Óine? Endilla 800, 10 dóri beçi aillor. Ar tuáñrattú Arkanor zobin konlán né, duniyai éçe faiyó, 800, 10 duniyai faiyó. Uçáin, nizottú duk gorí hába no faredde, háilla bínna keén goríba? Zibon bór hábaibo tuáñrare, 800, 10 beçi iín, yé tuáñrattú hamaiyóre háma foillé, maiyafuain keén goríba? Ar maiyafuain de bolod de bolod, gai goru de gai goru. Tuáñra yattú bolod. Ó ite zodi añára, itattú zodi añárar hamai hába foredde zodi óile, ite añárare hábai faribó né? Yían no buzé. Boloittar boloittani. Etolla tinnúa sair górore, tinnúa sair gór lodde. Mane, íin no goríyore, tuáñrar hók tuáñra logói. Beçi ain sódori no goijjó, beçi ain dór tái horór tole no goilló. Mane, hamai hába óile buzíba, buzíba. Ehón hamai hába no gorédde, honókkan sinta no lage tuáñrattún. Ó baazire, zehón eddin ham goríyore tiya 500 tiya faibi, 500 beçire 500 tiya dile, toré zehón 500 500 suar maribó, 100 tiya lai añáttu óibo né hoói. Etto mazé na, hoibár de, ó babbái, ite folaiya eggúa hoól diya, yián de borabor óiye, 100 tiya mazé ken 500 suar há foré. Eé? Nizor decólla zodi mehénot goittám boi, beçiyain loiyóre zodi nizor decólla mehénot goittám boi, bout behétor óito, eén hoói faribi. Hotá buzí faijjó né? Te etolla hoiddé, Arkanor zobinot zaibolla kucíc goró, beçiyain dór tái horór tole táibolla, Bangladecór muhájer kemot, yián dilottú dúi zaiyóre, sáf gorí félai dóbo. Aññí acá goríyum, elómdar, mastor, dhaktor, moloi ókkol, ar ettefak no kúalaiyó. Ettefak óde o zagat zaiyóre, hon zagat, ze zagat mara foré, e zagat zaiyóre ettefak óde. Eçé Bangladecór kemot fúlot sóra di, mulot sóra di, dúhabazi Rohingya koumoré loi no goijjó. Hóbordar. Aññí onoráre yiántun arekkán bidiyór mazé ekkán fus tuli diyum, onorá yián gom gorí saiyó. Aññí yiánor mazé matá ma hoói didde. Fus yiánor mazé ki hoódde, ki no hoódde, yiánor mazé añára kissú malumat gorí. Acá gorí de duruli buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yiánolla becá beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyó.